barn? Mae Codi'r To yn brosiect ffantastig, yn gweithio mewn 2 o ardaloedd mwyaf difreintiedig Cymru. Ac mae'n adfywio cymdeithas drwy gerddoriaeth, ac mae'n gweithio. Lenni, da ni'n dysgu bron iawn i 500 o blant, ac o blwyddyn 3-6 mae bob plentyn yn derbyn offeryn pres unigol. Heb ddarpariaeth Codi'r To, ni fyddai'r plant yn derbyn y profiadau cerddorol gwerthfawr maen nhw'n ei dderbyn ar hyn o bryd. Os ydy ambarhau efo'r gwaith gwych yma, mae'r rhaid cael mwy o gymorth ariannol. Ydych chi'n barod i gyfrannu? Mae Codi'r To wedi dysgu fi chwarae i ffewnian. Mae Codi'r To yn helpu fi efo sgiliau newydd. Mae Codi'r To yn helpu fi i canolbwyntio ar dyfalbarhau. Mae gwerth Codi'r To yn ymestyn ymhell tu hwnt i chwarae offeryn cerdd. Da ni wedi gweld hyder y disgyblion yn codi, presenoldeb yn gwella, a hefyd y balchder bod nhw'n cael bod yn rhan o geddorfa ar band samba. Swn i'n drist heb Codi'r To. Pe byddai gwasanaeth Codi'r To yn dod i ben oherwydd diffyg cyllid, aragol mi fysa fo yn gadael bwlch enfawr y mywydau disgyblion Ysgol Maes Incla a'r holl staff. Mae Codi'r To yn helpu ni weithio fel tîm. Yay! Da ni wedi gweld gwahaniaeth enfawr yn y disgyblion ers pan maen nhw wedi bod efo Codi'r To. Mae yna lot fawr yn nhw wedi cymryd mwy o ddiddordeb mewn cerddoriaeth. Da ni'n caru Codi'r To! Ar adeg o wasgfa ariannol, mae gwir angen am brosiect fel Codi'r To. Mae angen cefnogaeth ariannol deilwng fel bod Codi'r To medru parhau i fod ar rhan allweddol yn natblygiad cerddorion a dinasyddion y dyfodol. Da ni wedi gosod nod uchelgeisiol o 12,000 i'w gasglu, ac mae gennych chi tan ddiwedd Tachwedd i gyfrannu. Diolch yn fawr iawn! Diolch yn fawr. Cyfrannwch da chi i Codi'r To.